i lak cio te u tiah van chim ta kan duhmi a si. Nihin i Pathian bia i hrawmṭi ding i ka van i thimmi Pathian biathiang ka van rel colh lai. Efesa a ngan paruk kei cu a ngan ti hi ka ziak tawn caah ka hme ten Sunday school ka cawn mi si caah a ngan le hme hi ka thlau kho ti lo i vun ka ngai thiam law. Efesa ngan paruk a hme hlei thum in hlei sarih kar kha ka rak rel lai. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan doh khawh hna lai. A donghnak tiang nan tuk hnu zongah nan hmun ah cun fek tein nan dir ko lai, nan dir kho lai. Cucaah timhcia tein dir u, nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha I benh u, nan keden caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i danh u. Zumhnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in aan kah hna tikah nan rak hmih khawh hna lai. Cun luchin caah khamhnak kha i chin u law thlarau nih aan pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. A biathiang kan relmi kan dihlak caah Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Nihin ah Pathian thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah damnak ka petu Pathian ka thangṭhat i hika hmun i Pathian thangṭhatnak a rak chuakmi vialte nan dihlak cung zongah kaa lawm ti kha lunglawmhnak te van chim ta ka duhmi si. Pathian sinah thla kan cam ta lai. Lianngan bik sertu Bawipa Pathian, na bia hi minung fimnak le hngalhnak sawhsawh in phuan khawh rak si bal lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih na lamkaltu ah mi zeipaoh na hman khawhmi a si bantukin nihin zongah na biathiang kan phuan laimi hi a phuangtu nangmah si law kan rel cangmi na bia zong a reltu a theitu vialte kan caah a thar in thazaang thar le thluachuahnak na bia nung a canter hram ko. A chimtu le ngaitu kan lakar ah na bia theihfian khawhnak ding Thiang Thlarau nangmah rong si hram ko sawh tiah Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Nihin Pathian biathiang a hrawmṭi ding i tlang ka van i tarmi cu bulletin zongah hmuh cangmi a si bantukin ralthuam ti hi i ruahṭi dingah ka van i thimmi a si. Hi Pathian bia kan relmi kha Pathian ralthuam tling ti a si nain kei nih a tawinak kan ralthuam tiin van i hrawmṭi dingin thazaang lak ka duhmi a si. Minung kan nunnak ah nifatin te kan nunnak ah hmuh khawhmi ral kan ngei. Hmuh khawh lomi ral zong kan ngei. Cun thinlung lei zawtnak ral zong kan ngei i cun taksa lei zawtnak ral zong kan ngei. Ral phun kip chungah a tlong lengmi kan si ti cu ahopaoh nih kan theihmi a si. Cucaah ral kan ti tikah hin a kan dotu ral kha ka chim duhnak a si. Atu lio ah vawleicung pumpi ah zawtnak nih a hung chuak ciammam i cu zawtnak nih a kan dotu zawtnak hi COVID-19 le Omicron an si. Cucu kan ral an si. Cu ral cu kannih nih zeitindah kan doh hna kan ti tikah vawleicung ah fimthiamnak hmangin hi zawtnak kan doh khawhnak hnga ding caah sii phunphun an chuah. Cun kanmah zong nih cunglei nih hitin um u ti an kan ti ningin kan cawl kan cang. Cucu zei ruangah kha zawtnak ral kan doh caah a si. Zawtnak ṭhalo kan doh caah a si ti kha hopaoh nih kan theihmi a si. Cu zawtnak dohnak caah mask kan hmang, hmaihuh kan hmang, kan kut thiang tein kan i ṭawl. Cun kan pum nih a herh lomi, a duh lomi, a ṭha lomi ti le rawl zong hrial khawh chungin kan i zuam hna. Cuti cun a cawlcang ciomi kan si. Thinlung lei zawtnak kan ti tikah hin cu thinlung lei zawtnak zong cu thil pakhat nih fak tuk in kan ruah tikah asilole thil pakhat kan duh tukmi nih influence a kan tuah tuk tikah, a kan tei tuk tikah, a donghnak ah cun thinlung zawtnak tiang a chuak khomi minung kan si. Cucaah cu zawtnak hna cu minung nih kan tei kan i harh ngaingaimi a si. Sihmanhsehlaw kan pawngkam ah siseh, kan chungah a tlungmi a harmi vialte kan ti lai, kan duh lomi vialte zong kan ti lai, cu kan ral hna kan doh khawhnak hriam pakhat cu Kan cung i a tlungmi thil cohlan thiam, ruah thiam, ngaihthiam khawh kha hriam ṭha pakhat a si rua ti ka ruah caah cucu thinlung lei ral kan dohnak hriam pakhat ah a si rua ti ka ruah caah cucu van lakter ta ka duhmi a si. Cun thlarau lei zongah zawtnak kan ngei ṭhiamṭhiam ve. Cu thlarau lei kan zawtnak cu a phunphun in um i kan i dang cio lai. Ahohmanh kan sining kan i khat dih hna lo caah. Mi cheukhat kan nunnak ah cun thlarau lei zawtnak kan ti tikah pup huam lo zong kha thlarau lei zawtnak ah aa tel. Cun Bible rel huam lo zong kha aa tel, thlacam huam lo zong kha aa tel. A phunphun in kha vialte kha aa tel dihmi a si. Cu nih cun kan nun hi kan thlarau lei nun hi a ṭam cuahmah a ṭam cuahmah tikah cucu zeitindah kan damh khawh lai timi hi a har ngaingaimi si ko hmanh sehlaw thlarau lei ka cham a bau ka ṭhawng lo ti kan i theih tikah kan ṭhawn lonak kha ṭhawnnak hnga ding caah zeitindah kan um lai? Thlarau lei damnak a kan pe khotu Pathian a si ti kan theih. Cu kan theihmi cu theih sawhsawh lawng a za lo i a sinah kan panh a hau. A sinah kan fuh a hau i amah nih damter ding in kan nun hi kan pek a hau ti zong kha cu thlarau lei a zawmi kan damnak si pakhat a si ti hi van lakter ta hran ka duhmi a si. Nifatin te kan nunnak ah hin kan ral Satan a simi nih hin Satan cu ti ko ning law Satan cu kan ral si caah pakhat pa thawngṭha a chim i Satan nih he chet law tiah Satan ṭhat lo lawng te kan puh ti si ko. Satan nih minung he zeihmanh ka ti ṭung hna lo, mitin sual a kan puh lengmang tiah Satan ka zai ve ti si. Sinain nihin zong ah cun Satan ti cu kan ti ṭheo ko lai caah kan ral a simi Satan pa tukforhnak le Satan sin a rami harnak kan doh khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih ralthuam a kan pek i cu ralthuam cu khuazei dah kan hmuh? Atu kan rel cangmi Efesa ngan paruk a hme 13 in 17 kar ah fiang te kan hmuh. Cucu nihin ah Khrihfa kan ralthuam, Pathian a zummi le Pathian a dawmi vialte nih Pathian nih hi nan ralthuam a si tiah a kan pekmi ralthuam a si ti hi van chim ka duhmi a si. Cu ralthuam cu paruk a um i a pakhatnak ah taisawm ca biatak kha fek tein i sawm u ti si. Cun a pahnihnak ah ṭangphaw ca dinnak kha i benh u ti si. Cun a pathumnak ah kedan caah thawngṭha chim thathawhnak kedan kha i den u. A palinak ah phaw caah zumhnak kha i ken u. Phaw timi cu khuachia nih meizik in an kah hna tikah cu phaw cu nan i khamh khawh lai, nan hmih khawh lai tinak phaw kha kha cucaah zumhnak kha i ken u ti si. Cun luchin caah daih, sorry, khamhnak kha i chin u ti si. Cun ral kan dohnak hnga caah kan ral hriamnam ral kan hoi dohnak hnga caah khan Pathian bia kha i lak u timi thil paruk hi Pathian nih zumtu a fale hna ralthuam caah a kan pekmi si ti hi Hebrew chungah, sorry, Efesa chungah fiang tein kan hmuhmi kan rel cangmi kha a si. Cucaah taisawm ca pakhatnak ka taisawm caah biatak kha i denh u a kan ti. The girdle of the truth, taisawm caah biatak. Johan ngan pariat 44 kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun Satan pa hi milih chim taktak a si. Lih vialte hi pa a si. Satan nih lih vialte hi pa, lih vialte hringtu, milih chim taktak a si ti kha Johan thawngṭha pariat 44 a fiang tein kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian biatak nih a hruaimi zumtu le Pathian biatak nih a ṭanpimi zumtu, Pathian biatak kha hriamnam ah aa lakmi zumtu cu Satan biatak nih, sorry, Satan hlennak nih cu biatak cu a tei balmi a si lo. Biadang chim ahcun Pathian biatak nih a nun a uk i Pathian biatak nih a nun a control mi zumtu cu cu Satan hlennak lih nih a tei kho lo ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah biatak cu Khrihfa mi kan caah teinak nun a kan cotertu thazaang a si. Mirang holh van chim ahcun that truth is integrating force for the Christian life. Khrihfa kan nunnak caah teinak a kan petu thazaang a si mi cu zumhnak a si ti. Cucaah biatak a chim lomi, a chim pengmi, a hrokhrawl pengmi hna kan pawngkam ah an um caah hin cu hna nih kan nun a teinak hnga lo caah Pathian nih biatak kha taisawm ah i sawm u tiah a kan pekmi hriamnam a si ti hi pakhatnak a van lakter ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah ṭangphaw caah dinnak, the breastplate of the righteousness, ṭangphaw kha dinnak caah. Ralthuam a simi ṭangphaw cu ral kan doh tikah hmanthlak zong kan hmuh lai nain Rom ralkap chan ah an rok hmanmi ṭangphaw cu thir le dar in sermi ṭangphaw a si. Kuan zong nih taih lomi ṭangphaw a si. Cucu hmailei khamnak he hnulei khamnak he a ummi phaw khi khi ralkap nih hmanmi a rak si. Cucaah ṭangphaw caah dinnak kha a langhter, a tahchunhmi cu zeidah si ti sen kuan hnih Korin a ngan panga 21 chungah Pathian zumtu cu Khrih dinnak hrawmh kan sinak he khan a langhter. Cun Efesa ngan pali 24 chungah Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u a kan ti. Cucu ṭangphaw caah Khrihfami kan caah Pathian nih a kan pekmi si. Amah Jesuh Khrih chungah thar a chuah cangmi mithar. Pathian nih a dinnak a kan hrawmh cangmi Pathian sinak aa hrawmmi mithar. Cucu nan ṭangphaw caah i hmang u tiah a kan pekmi a si ti kha kan hmuhmi si. Pathian dinnak Pathian nih a dinnak kan hrawmh cang caah Satan nih dinlonak, hrokhrawlnak, lihchimnak, hlenthainak, nawnnoknak vialte kan cungah ra ko hmanh seh law cu Pathian nih a kan hrawmh cangmi dinnak le Khrih chungah ser thar kan si cangmi mihring thar kha kan i hruk i kan i thuam ahcun cu vialte cu nan tei khawh hna lai tiah Pathian nih ṭangphaw caah dinnak a kan pekmi si. Cun a pathumnak ah kedan caah thawngṭha chim thathawhnak. The shoe of the gospel. Pathian nih kedan ca thawngṭha chim thathawhnak kha i hruk uh kan ti, i den uh kan ti. Rom ralkap nih ralram an kal tikah ral an tuk tikah zeidah an hman ti si ahcun ralram ah an i danhmi kedan cu a tang ah khin vawlei kan von lam a tang ah khin thir an hret chihmi hna, thir an khet chihmi hna kedan khi an hman ti si. Zeicahtiah cu kedan nih cun ralkap pakhat kha a tlik tikah khat zong ah a sawnter kho lo, khat zong ah kehlei le orhlei zong a sawn lo ten ding ten a tlikter khawh i hmuk ta hmak lo ah a dir zong ah a brick bantuk hin a cang i cucu a kedan nih cun fek tein a dirter khawh ti hi Rom ralkap nih an nok hmanmi kedan cu cu phun cu a si. Cucaah nihin han kan nih Khrihfami kan nunnak ca zong ah hin Khrihfami kan ralthuam zong ah hin hi Pathian kan zumhnak ah ding tein kan kal khawh nakhnga ding caah siseh, Pathian he kan i pehtlaihnak caah cawnpiaktu phunphun tampi thawngṭha chimnak zong leikap in thawngṭha tampi um ko hmanh sehlaw minung sinin a ra khomi tukforhnak harnak le phunzikip chung kha kan cungah a ron tik zongah cu biatak lei kan tlik tikah ding tein kan tlik kan kal khawh nakhnga caah siseh, kan dir tikah kan ral nih an rak kan nam i kan dir tikah fek tein kan dir khawh nakhnga ding caah siseh, Pathian nih thawngṭha chim thathawhnak kedan ei dan kan ti. Cu thawngṭha chim thathawhnak cu chungkhar zongah Pathian thawngṭha kan chim a herh. Fale sin zongah Pathian thawngṭha kan chim a herh. Biakinn chung lawnglawng Pathian thawngṭha chimnak si lo. Khrihfami kan nunnak khuazeika hmun kan kalnak paoh ah kan phanhnak paoh ah Pathian thawngṭha a chimtu kan si kha a langhtermi a si. Cu thawngṭha chim cu nunnak in thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding caah siseh, kan sining dihlak in Pathian caah a dirmi, fek tein a dirmi kan sinak kha a langhtermi a si. Cucaah thawngṭha chim tathawhnak ka den kha Pathian nih i den u a kan timi kan ralthuam cu na phanhnak hmun paoh ah amah Pathian zumtu le amah Pathian caah lamkaltu fek tein a dirmi kan si kha Pathian nih a kan duhpiakmi si ti hi van chim van chim ka duhmi si. Satan cu a zer tuk a fim tuk caah hin Efesa ngan pali a hme 27 chungah khuachia cu caan ṭha pe hlah ti a um. Zeicahtiah khuachia caan ṭha kan pek sual ahcun a zer tuk a fim tuk caah a kan tei khawhmi si. Cucaah khuachia caan ṭha kan pek nakhnga lo ding caah hin Pathian thawngṭha cu kan i tlaih i cu thawngṭha cu fale hna sin zongah, nu le va lakar zongah, chungkhar zongah, Khrihfabu zongah a zei hmun paoh ah Pathian thawngṭha a chimtu kan si kha Satan hmunhma kan pek lonak he cu thawngṭha nih cun a tei ding si ti hi Khrihfa kan nunnak ah cucu Pathian nih thawngṭha cu ka dan thawngṭha chim thawhnak ka dan ke den u a kan timi cu si. Cu bantuk thawngṭha chim khawhnak lungthawhnak ke den kan i dat tikah cu ke nih cu zeitluk in aa dawh ti si ahcun Isaiah 52 a hme pasarih chungah kan hmuhmi cu aa dawhmi ke teinak kong a thanhtu ke Pathian cu siangpahrang a si ti a thanhtu ke aa dawhmi ke ah Pathian nih hman a kan duh i cu cu kan ralthuam kan teinak ralthuam a sinak zong kha a langhtermi a si. Cun a palinak ah phaw caah zumhnak a ti. The shields of faith phaw caah zumhnak Pathian nih a kan pek. Ralthuam phaw cu zei dah si zei khi ti dah si kan ti si ahcun a sau hi pe li a kauh hi pe hnih palh len palh le ti tikah aw square feet in sermi a si. Cucu ṭangphaw cu thing in sermi a si. Saphaw a khawng taktakmi saphaw in tuam chihmi a si. Ralkap nih cu phaw cu zei ruang dah an hman kan ti si ahcun ral a simi hna nih fei in an rak chut tik hna siseh, nam zong in an rak doh tik hna siseh, cun a phunphun in thal in an rak kah tik hna zongah cu ṭhangphaw cu khamnak ca an hmanmi kha a si. Cucaah cun nihin kan nih zumtu Khrihfa kan caah zumhnak cu Satan nih tukforhnak chungin le Satan nih a phunphun in a kan lemsawinak le Satan nih a phunphun a kan merhnak le Satan nih a phunphun a kan lemnak hriamnam vialte kan kham khawhnak hnga ding caah Pathian nih zumhnak cu phaw caah hmang u tiah a kan pekmi si ti hi palinak nih palinak ka van chim ka duhmi si. Satan nih nifatin te zan fatin te kan nunnak ah hin kan thinlung le kan khuaruahnak le kan sining chungah hin kan thluak chung zongah hin a rang tukmi le a ṭhawng tukmi meizik fei bantuk a simi meizik in a kan kah tikah a phunphun in a kan kah khawhmi si. Khua caan ahcun cu bantuk Satan nih meizik fei ah a hman dingmi in a kan kah lengmangmi cu duhfah hakkauhnak thinlung zong kha Satan nih a hman lai i cu duhfah hakkauhnak thinlung fei cun a kan kah khawhmi si. Cun kan fim cawnnak zongah a cu cu ka si ve a kha kha ka si ve ti kanmah le kanmah kan i porhlawt sual si ahcun kha kan fim cawnnak kan timi lila kha Satan nih meizik fei ah hmangin kanmah le kanmah kan kah khawhmi si ti kan theih hau. Cu lawng si loin thil pakhat kan duh tukmi a um i cu thil pakhat kan duh tukmi cu Satan nih a theih tuk cu. Hi pa hi zeidah a duh, hi nu zeidah a duh, a theih tuk. Kha kan duhmi chungah khan Satan cu milem a thiam ve tuk tikah fei meizik bantuk a ser in kan nunnak hi a kah khawhmi hrimhrim a si. Cucaah cun pei thil pakhat kan duh tikah hrut lakin duh ti a um cu. Pial lakin duh ti um cu. Kha bantuk kha Satan hriamnam ha siseh law hohmanh nih kan theih khawhmi si lo. Cucaah cun kha bantuk Satan tukforhnak kan cungah meizik bantukin a rat cuahmah tikah zei bantuk meizik hmanh in kan kap ko seh, zei bantuk tukforhnak zong tlung ko seh, duhfah hakkauhnak a phunphun zong tlung ko hmanh seh law kha vialte kan ral a simi Satan meizik fei bantuk a simi in a kan kah tikah kan i kham khawhnak hnga ding caah zumhnak kha phaw ah hmang u tiah Pathian nih a kan pekmi a si. Vawlei cung ah hin ahohmanh cu Satan tukforhnak fei ban meizik fei a ṭhawngmi a ṭhawngmi cun ahohmanh kan luat kho lai lo. Atu i kan ton lo zongah thaizing kip ah kan tong kho. Thaizing kip kan ton lo zongah hi hnu kum khat kum hnih ah kan tong kho. Kan tong hrimhrim lai, a tong lo hmanh kan um lai lo. Minung a si kip nih Satan tukforhnak ka tong lo timi um lai lo. Cucu Pathian nih a theih tukmi si caah kha bantuk ral an ton tikah kham khawhnak hnga caah zumhnak hi phaw ah a kan pekmi a si ti kha von lakter ka duhmi a si. Cun a panganak ah luchin caah khamhnak helmet of salvation luchin caah khamhnak i chin u tiah Pathian nih a kan pekmi a si. Satan nih zumtu kan thinlung a thei tuk a hngalh tuk. Evi a rak tuk sawh bantuk te khan nihin zongah nang le kei hi Satan nih cun Evi a tuk sawh bantuk khan tuk sawh he a kan duh peng. Evi a hrawh bantuk in hrawh he a kan duh peng ti hi philh hlah u tiah. philh hlah usih tiah van lakter ka duhmi a si. Satan nih Evi zeitindah a tuk sawh i zeitindah a hrawh timi cu Genesis a ngan pathum chungah siseh, cun kuat hnih Korin a ngan 11 a hme pakhat in pathum kan rel tikah fiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah khamhnak caah luchin i chin u tiah Pathian nih a kan pekmi cu bantuk tuksawhnak nih a kan teinak hnga lo caah a kan pekmi a si. Luchin helmet timi cu a khawng taktakmi zeihmanh na tei khawh lomi ral dohnak caah an hmanmi luchin bantuk hi a si ti hi von lakter ka duh. Cun cu luchin nih a langhtermi cu Pathian nih na lu chungah a ummi na thluak kha uk seh. Na thin na, na pum chungah a ummi na thinlung kha uk seh law na chiaṭha hngalhnak nunnak thinlung ruah khawhnak aan pekmi kha Pathian nih a uk awk a si tiah a langhtermi a si ti si. Hihi luchin nih cucu a langhtermi a si. Pathian nih kan thinlung a uk tikah, Pathian nih kan khuaruahnak zong uk tikah kan thinlung ah Satan hmunhma a um kho ti lo. A hlen zong a kan hlen kho ti lo tikah Pathian a theih caah cucu Pathian a kan pekmi a si. Cucaah kuan nih Peter a ngan pathum a hme 18 chungah zeitin a kan hmuh kan ti si ahcun cu Pathian nih kan thinlung, kan ruahnak, kan zeizong vialte a kan uk tikah kan kalnak ding lam kha hi pahnihnak Peter nih hin fiang tein a chimmi a kan hmuhsakmi si. Cu Pathian a kan uk tikah cun kan ṭhannak lam cu Pathian velngeihnak, dawtnak le Jesuh Khrih khamhnak hngalhnak lei ah khan a kan ṭhanter ee a ti. Khati kan ṭhan tikah Satan nih kan nunnak hi Evi bantukin tuk sawh ding le hlen ding ah ra ko hmanh seh law Pathian nih a uk caah Pathian nih a kan um i si caah cu nih cun a kan tei lo. Cucaah luchin caah a timi cu kan thluak chungah kan kan thluak siseh kan nunnak kan thinlung zeizong vialte hi Pathian nih uk seh ti kha Pathian nih duh caah hi hi luchin caah khamhnak kha i chinh u tiah a kan timi a kan pekmi thuam a si. Cun a paruknak ah vainam caah Pathian bia the sword of the spirit vainam caah Pathian bia a kan pek ṭhan rih. Thlarau vainam hi Pathian nih raltuknak hriam ah zumtu hna a kan pekmi si ti hi hopaoh nih kan theihmi a si. Ral nih nam an i ken tikah ralkap hi zoh tikah an pum cungah nam a um, pistol tawite zong a um. Khi bantuk nam ti ko si lo Bible nih nam a ti caah ral nih naih tein a kan dir ot tikah cu nih cun nam cu a harmi a si bantukin kan ral kha teinak ding dohnak ding caah nam Pathian nih a bia a kan pekmi a si. Cu Pathian bia cu zeitindah a si ti si Hebrew a ngan pali a hme 12 chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap hnih har vainam nakin a har deuh hlang lakin a cheu khawh thlarau le nunnak an i tonnak tiang a cheu khawh thlek le thlek le hliah le caang le thlek an i tonnak tiang a cheu khawh minung thinlung ruahnak vialte kha a hngalh dih ti hi Hebrew uh, Hebrew chungah kan hmuhmi a si. Cu cu Pathian bia a ṭhawn ning. Cu cu nang le kei nih kan ral dohnak caah kan hman dingmi Pathian nih a kan pekmi hriamnam a si. Kanmah pumpak zong kan hliah le kan caang le kan thlek le kan zeizong nunnak le thlarau aa tonnak tiang a cheu khotu Pathian bia a simi kha kan pum cungah a zei bantuk Pathian duh lomi um loin cu Pathian bia cun thianh dih ding hi Pathian nih a kan a kan duhpiakmi si. Cucaah Satan tukforhnak chung a rami ral vun vialte ṭhawnnak vialte kha cu Pathian bia cu dohnak Pathian bia Pathian nih a bia cu dohnak ding caah a kan pekmi si ti hi Hebrew chungah kan hmuhmi a si. A kan hrawk khotu ral kan doh tikah taksa ṭhawnnak kanmah ṭhawnnak sawhsawh kan i bochan i cu ral kan dir up kan dir ot tikah kan bochan i kanmah ṭhawnnak kan i bochan tikah cun zeidah kan hmuh khawh ti si kan tlau deuhdeuh kan der deuhdeuh muinak chungah kan kal deuhdeuh ti hi fiang tein hopaoh nih kan i theih lai tiah ka ruah ka zumh. Cucaah Pathian bia nih Pathian bia kan hman i kan doh hna tikah cun Pathian bia nih cun kan nun a harter i kan thinlung a ṭhawnter i kan nun a ṭhawnter i thazaang thar a kan pek timi hi Pathian bia ral dohnak caah Pathian nih a kan pekmi a bia hmang in ral doh ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. Cucaah taksa lei hriam nam ṭhawnternak ding caah cun ralkap thazaang a hau. Ralkap nih na tlaih i an su an su i hman lawnglawng kan taksa lei hriamnam cu ṭhawng khomi si. Sihmanhsehlaw Pathian hriamnam cu amah Pathian bia hrimhrim kha a ṭhawngmi a nungmi a sinak kha amah hrimhrim nih a chimmi kan hmuhmi a si. Taksa hriamnam nih fahnak, harnak, rawhnak, i tuknak, thihnak, i thahnak tiang a chuahpi mi hi cu cu taksa hriamnam nih cucu a chuahpi. Biadang chim ahcun vawlei cung kan hmanmi hriamnam nih hin pakhat le pakhat i tukthahnak, harnak i peknak le rawhralnak phun tampi a chuahpimi an si ṭheo tawn. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan pekmi a bia hriamnam cu thlarau hriamnam cu kan caah damnak a kan petu kan caah thazaang thar a kan petu kan caah ṭhawnnak thar a kan petu a si ti kha van lakter ka duhmi a si. Cucaah cun pei kan Bawipa Jesuh Khrih lila nih Satan tukforhnak a ton ve tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih lila nih zeidah a hman? Pathian bia kha dakaw Satan ral dohnak caah hman kha. Cucu Pathian bia fiang tein kan hmuhmi a si. Jesuh Khrih nih a Pa Pathian bia a hmanmi cu Luke thawngṭha ngan pali a hme pakhat in 13 ah fiang tein Satan nih a tuksawhnak le Jesuh Khrih nih a dohnak kong kha kan hmuhmi a si. Cucaah zumtu Khrihfa nih kan i hruk dingmi kan ralthuam cu nifatin te kan i aih dingmi kan i dawhnak ral kan toinak kan ṭhawnnak kan ralthuam cu pakhat tein van langhter a si si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih sining han tling khikhet in um dih cangmi si. Zumtu hna kan ralthuam kan ral teinak cu Jesuh Khrih a tling dih cikcek. Cu a tlinnak a ruang pangan ka van lakter lai a tampi um ko caah pangan ka lakter lai. Khrih cu biatak a si. Christ is the truth. Johan thawngṭha a ngan hlei li a hme paruk ah fiang tein kan hmuh. Cun a pahnihnak ah amah cu kan dinfelnak a si. He is our righteousness. Kuat hnih Korin a ngan panga 21 ah fiang tein kan hmuh. Pathumnak ah Jesuh Khrih cu kan daihnak a si. Christ our peace. Efesa ngan pahnih a hme 14 chungah kan hmuh. Jesuh Khrih cu kan khamhnak a si. He is our salvation. Luke a ngan pahnih a hme 30 ah fiang tein kan hmuh. Cun a panganak ah Khrih cu Pathian bia a si. He is the word of God. Johan thawngṭha a ngan pakhat a hme pakhat 14 kar ah fiang tein kan hmuh. Hihi Jesuh Khrih chungah kan ralthuam a tlinnak kha fiang tein a langhtermi a si. Hi bia nih a fiantermi chung hin kan ralthuam tling tein kan Bawipa Jesuh Khrih cu ka khamhtu, ka bawi, tlanhtu, dawtu ah kan co i kan i lak i kan zumh cang hnu ahcun cu ralthuam tling a ngeitu kan si ti zong kha van lakter chih ka duhmi a si. Ralthuam kan i hruk tik i kan tuah dingmi a um. I hruk sawhsawh kha si lo. Cu ralthuam kan i hruk tikah zeidah kan tuah lai? Paul nih a kan chimhmi um rih. Ralthuam kan i hruk tikah zeidah kan tuah awk a si? Kan i thuamh dih hnu ah zei bantuk dah kan tuah lai? Cucu Paul nih Rom cakuat a ngan 33 a hme 11 in 14 kar ah fiang ten a kan chimhmi a um. Cucu hikan ka ṭialmi a tawinak in ka van rel lai ca Bible ca kan ngeih si ahcun cu zong cu inn zong ah va rel te usih law. Rom a ngan 33 a hme 11 in 14 ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun i hlau u sualnak thil kha ngol u ceunak ralthuam i hruk u nan nuncan dawh in nung u aukhuang cercor in um hlah u rihai in um hlah u nupa sualnak tuah hlah u zah hngal lo in um hlah u i si hlah u i nahchuah hlah u Bawi Jesuh Khrih ziaza tu kha i lak u law Biadang chim ahcun Bawi Jesuh Khrih ziaza tu kha i hruk u law pumsa duhnak tuah kha ngol u. Cucu kan ralthuam kan i hruk tikah i hruk sawhsawh kha si lo kan i hruk tikah kan tuah dingmi cu atu ka relmi kha si. Cucu Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Nifate kan nunnak ah a kan zuamcawhtu, a kan ralchantu, a kan thangchiattu, a kan nehsawhtu, a kan ngiartu, a kan remlotu khi zei kan ti lai a phunphun in kan cungah a rem lonak in a langhtermi thil phunphun kan tong cio lai. Minung nih ton lo phung si lo kan tong lai. Kha vialte kan ton tik zongah cu bantuk nih kan cungah a tlunh tikah kan tei khawhnak hnga ding caah ralthuam a hau, cu doh a hau, cu kan tei khawhnak kan dohnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a sining kan i hruk i cu ralthuam kan i lak ahcun kan teinak Jesuh Khrih a si. Khrihfami hna kan ralthuam ral kan teinak thuam cu Jesuh Khrih a tling tein a um ti kha Paul zong nih a kan cawnpiakmi a si. Hi vawlei cung kan nun chung vialte ah hin kan ral Satan pa tukforhnak le thil ti khawh ṭhawnnak meizik a simi mei bantukin a simi meizik nih silola thal bantukin a simi meizik in Satan nih a kan kah tikah kah lo in a kan um fawn te lai lo i a kan kah tikah a kan kah rih lo si ahcun kan busy caan te kha a hngah kan thazaang a der lio caan te kha Satan nih a ngiat ti kha i theih usih. Zumtu kan nunnak ah hin kan thazaang a der lio caan kha Satan nih hriamnam ṭha hman ve ko. Kan busy lio caan kha Satan nih hriamnam ṭha hman ve ko. Cu bantukin timhteh lo pi in vung tiah kan kah khawhmi kan si. Cu bantuk thil kan cungah a tlun tikah cun Satan cu a fim tuk a zer tuk caah kan ready lo caan kha a hngah peng i kha lio caan ah thluk a kan timh si peng tikah hin cu a kan thluknak a kan thluk khawhnak hnga lo le thluk kan timh hmanh sehlaw kan doh ve khawhnak hnga ding caah Pathian nih a kan pekmi ralthuam tling cu kan Bawipa Jesuh Khrih a langhter timi hi van lakter ta ka duhmi a si. Cu tikah ral kan doh tikah ralthuam hi a biapi tuk vemi a si. Sihmanhsehlaw cu ralthuam thilri pin lei ah teitu taktak cu Pathian a si ti kha zumtu nih kan theih hau. Pathian tel loin kan ti khawhmi um lo. Minung nih kan tuahmi ralthuam kha kan him khonak taktak a rak si lo. Biakam hlun chung kan zoh tikah kuatkhat Samuel Samuel pakhatnak 17 41 ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun David nih Goliath an i doh tikah David nih a teinak ralthuam cu minung i tuahmi ralthuam kha si loin anih a ralthuam cu Pathian a si ti kha Bible ca fiang tein kan hmuh. Cucaah nangmah le keimah zong kan ral a simi kan doh khawh nakhnga ding caah ralthuam hi rong a biapi. Cu ralthuam pin lei ah a biapi mi cu Pathian min taktak kan Bawipa Jesuh Khrih taktak hi teitu a si timi kha van lakter ka duhmi a si. Zumtu Khrihfa kan teinak ralthuam cu Pathian nih a kan pekmi ralthuam, Pathian nih a kan pek hleimi hriam ṭha hlei, special equipment cu a dawtmi a fapa Jesuh Khrih a si ti hi lakter ka duhmi a si. Cu Jesuh Khrih cu amah zong nih zum u tiah kan ti bantukin amah a zumtu si u si law, Jesuh Khrih a cotu si u si law, amah aa hrukmi si u si law, amah Jesuh Khrih zong kan nunnak a hmangmi si u sih ti sawm kan duh hna. Kan teinak ralthuam Pathian nih a kan pekmi cu a dawt cikcekmi a fapa ngeihchun kan Bawipa Jesuh Khrih dak a si ti hi nihin ah kan ralthuam taktak a simi ralthuam ti cherhchan in tlangtar in Pathian thawngṭha i hrawmṭi dingah ka von i timhmi le chim ka duhmi cu cucu a si. Kan chim phuanmi cungah a chimtu le a ngaitu vialte kan caah Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh.